Hola, soy Antonio Arroyave, propietario de la página de Facebook Fogata Lago, con sede en Calima del Darién, y deseo informar algo importante. El pasado 15 de junio publicamos en nuestra página de Facebook una crítica a manera de meme, donde cuestionamos los elevados incrementos en el cobro del servicio de aseo que la administración municipal de Calima del Darién viene aplicando a los pequeños comerciantes. 2 días después de dicha publicación, recibimos una carta de la alcaldía municipal donde se nos acusa de estar mal informando a la comunidad y se nos cita para presentarnos en la oficina de planeación municipal con el fin de sustentar de manera técnica y jurídica las bases que nosotros tuvimos para hacer dicha crítica. Asistimos a la alcaldía el pasado sábado 24 de junio a las 9 de la mañana. Allí, en la oficina de planeación municipal, escuchamos las quejas de parte de los funcionarios de la alcaldía municipal a raíz de nuestra publicación. De igual manera, hicimos la sustentación de las razones que motivaron nuestra crítica. Luego de tecnicismos y en un ambiente un poco tenso, quisimos compartir una reflexión con los funcionarios municipales. A continuación, un fragmento de lo que allí expusimos. Lo que quiero que quede claro es que estoy acá por mi voluntad, porque no tengo nada que esconder sobre eso que he publicado, primeramente. Segundo, estoy acá porque a mí no me interesa confrontar ni profundizar ningún confrontamiento, no tengo nada ni personal con el señor, creo que es primera vez que lo veo. Con la administración no tengo nada, llevo 11 años acá, he visto pasar 3 administraciones y esta situación se repite administración tras administración. Permítame, le digo por qué. Cada que se presenta un reclamo, cada que se presenta una acción injusta, digamos, de cualquier administración, salen todos los funcionarios de esa administración, todas las personas allegadas que se están beneficiando con esa administración, a cerrar filas, a descalificar al que reclama, a decir no, la administración no se equivoca, la administración es justa, la administración es impoluta. ¿Para qué? Me pregunto yo, ¿para qué? Si he visto pasar 3 y después de que pasan, la gente entra en una desesperanza, en un hastío de ver que sale una camada de funcionarios que luego tienen que luchar para volverse a reencauchar porque les cuesta sacar la cara después ante la gente, ante la comunidad. Entonces yo digo, ¿por qué no una administración que por un momento se detenga, hagan un poquito de autocrítica, un poquito de autocrítica y diga, hombre, de pronto nos pudimos haber equivocado? ¿Será que no era el momento de sacar este cobro? ¿Será que no era el momento? ¿Será que estamos cometiendo errores? ¿Por qué no escuchar? Que la comunidad sienta que hay un canal para ser escuchado, pero todo el mundo está cerrando filas a decir, no, esto está perfecto, aquí no hay ningún error. Y yo digo, eso es un error, ¿por qué? Porque usted me puede acallar a mí. ¿Por qué? Porque yo no tengo ningún interés. Esa página no produce un solo centavo. El único interés es informar, pronunciarme. Algo que yo veo que considero que es injusto, me pronuncio. Pero usted acalla esta página. ¿Cuántas páginas más crees tú que van a empezar a reclamar? De pronto, no en los mismos términos. Eso no tiene una sola palabra maldicha, no tiene un solo insulto personal. Son cosas hechas con el único interés de llamar la atención, de decir, hombre, aquí puede haber algo mal hecho. Es más, al final de esta citación, estuvimos de acuerdo en la necesidad de hacer 2 aclaraciones. La primera, que a pesar que los cobros llegan en el recibo en Calima, no es en Calima, sino la administración municipal quien ejecuta los cobros. Solo que en un convenio entre ambas entidades se acordó que dichos cobros se anexaran al recibo del agua. La segunda aclaración es que un recibo de la ciudad de Cali que utilizamos en nuestro meme no corresponde a un local comercial, sino residencial.
Luego de esta citación, decidimos asistir a una reunión que en minutos comenzaría. La alcaldía municipal había citado a los pequeños comerciantes de Calima el Darién a las 10 de la mañana en la Casa de la Cultura para resolver dudas acerca de los elevados cobros del servicio de aseo. No haremos una completa reseña de lo sucedido en la Casa de la Cultura para no alargar demasiado este informe, pero sí compartiremos con ustedes un resumen de los más importantes momentos. Vamos a hacer la presentación de las tarifas de acuerdo a la metodología, escuchen esa palabra, metodología, por la Comisión Reguladora de Agua Potable y Saneamiento Básico. La intención es ante el alcalde municipal, pues que dijeron que quería estar presente, no estaba teniendo el público, pues vamos a ver si alcanza a llegar. Y por último vamos a tener la sesión de preguntas. En esta sesión de preguntas pues vamos a estar todos atentos para que la duda que tenga un compañero y demás pues no se vaya a volver repetitiva. Y yo sé que hoy es comercial, que hoy es día de trabajo, pero entonces a todos ustedes les preguntó, luego si va por la tarde, por la noche, a todas las horas, Perdón, don Fernando, yo sí le pediría un favor, por respeto a nosotros los comerciantes y al pueblo. Haga usted la presentación hasta un punto y pague, que nosotros esperamos al señor alcalde. Porque sí, usted puede ser muy importante para nosotros también, sí, pero el señor alcalde es el que tiene que venir a poniendo la cara. Es el que nos tiene que venir a solucionar o a decirlo no o sí. Claro, en manos del señor alcalde no está... Con todo el respeto, pero creo sí, que... Gustavo, pero el tema del señor alcalde no está en las tarifas, ni decir sí o no. Que no lo diga él, Fernando, por favor. Que no lo diga él acá. Y que nos convenza por qué de no. igual la citación está en el orden del día, Gustavo, pero la citación la hice yo. No, sí. ¿Cierto? Si la citación hubiera hecho el señor alcalde, era diferente, pero entonces la hice yo. Lo invité como tal. Y aquí el compromiso es lo que se vaya a tomar aquí, las medidas serán así mismo como se aquí. La idea es que él venga, y en eso estamos. Pero si no dejan de llegar, lo que vamos a desarrollar aquí, efectivamente el compromiso es el mismo. Hay otras actividades que están conexas al servicio de aseo, que es el transporte de los residuos sólidos, tratamiento de los mismos, aprovechamiento, la disposición final, que en ese momento el relleno sanitario que nos tienen como convenio es Colombia, que queda en el peaje de Viges, barrio de limpieza de áreas públicas, y otras que aún aquí no se cobran, que es el corte del césped, la poda de árboles, el lavado de las áreas públicas. El servicio de aseo con sus actividades complementarias tiene un costo que se refleja en la tarifa que debe pagar por cada uno de sus usuarios. Las tarifas dependerán de tamaño del mercado. Tamaño del mercado. Fundamental eso. Nosotros somos 3.400 usuarios registrados. Entonces usted no puede comparar el tamaño del mercado de Calima Darién con el de Buga, con el de Bucaramanga, con el de Estrepo, es diferente. Es el tamaño del mercado del municipio de Calima Darién. Subsidios y contribuciones. Los subsidios para los estratos 1, 2 y 3. Y las contribuciones que hacemos los estratos 4, 5, 6 y los comerciales. Subsidios y contribuciones, lo repito, subsidiamos los estratos 1, 2 y 3 y contribuimos los estratos 4, 5 y 6 y el tema comercial. Pero aquí, créame, no les puedo mentir yo como concejal, esto está duro. Que las alzas son durísimas. Créame que yo mismo me asusto. Créame que yo me asusto de esas alzas, Luis Fernando. Pero que hay que pagar el aseo o hagamos una cosa. Y yo pongo eso en el consejo, en el debate. No paguemos las tarifas, que nos intervengan acá y vengan que nombren un particular. O paguémoslas todos. Porque es que es selectivo el cobro. Usted, no es selectivo, pero usted ahí tiene razón. Todos paguemos, que la esperanza pague, que pague todo, que pague la ciudadela, pero no señale selectivo, porque selectivo es cuando yo vengo y digo, le voy a cobrar a él, le voy a cobrar a él, esta es bonita, no le cobro. Entonces ahí es donde vos creas pánico, y eso no me gusta, yo estoy siendo claro. Y es tan selectivo como que la carrera
hay locales comerciales de hace 30 y 40 años y están con residencial. Porque Espere, le explico eso es bien claro. Le voy a responder la pregunta, y ya termino. Qué buena esa, sí, esa me gustó. Llanitos, usted tiene razón, llanitos. La ley es bien clara que los ricos paguen para subsidiar a los pobres, ¿es así o no? Pero llanitos, esto sí lo digo, irresponsabilidad de las administraciones anteriores. Llanito está construido sin licencia de construcción. Hay quintas de 1.500 millones pagando por un lote de 30. Y la ESA irresponsablemente le jugó mal a este municipio. ¿Por qué le puso servicios de... Dígame. Porque nosotros como pequeños comerciantes pagamos, o nos están cobrando 45.000 para los comercios. Pero por ejemplo, con Manu, que ya le dan productor acá 130.000, ellos ya no lo que saben. Me hace el favor y nos vamos para comprar y le aplicamos ese aforo. Así me tocó, sí. Así me tocó, tiene razón. Ya terminó ahí. Entonces, mire. Nos vamos para comprar y aplicar. Tiene razón. Le doy respuesta a su pregunta. Hay que ir a acompañar. Es la explicación. O sea, en la tarifa. ¿Por qué en la tarifa 140.000 es lo mismo? ¿Cuánto puede producir Confandi con los 140.000? Según la norma de la CRAF, hasta 1,5 toneladas. Espera 1,5 toneladas, entonces es el aforo. Entonces paga lo adicional por el aforo que le da. Pero hay la distancia de aquí a que también hay que ¿cuál es el aplicarse. aforo? Ir cada 8 días que se le está recogiendo y pesarlo. ¿Cuánto pesó? Y al mes, listo, en las 4 recogidos que le hicimos, usted definitivamente tiene 2 toneladas. La tarifa le da para 1.5, le cobro los otros 500 kilos. Ese es el modo central. Pero la distancia también. No, pero digo, ¿pero por qué 140? Confandi a pagar más de 500.000 pesos, Luis Fernando. Pero que, no, o sea, es que la pregunta de él no era esa. La pregunta era por qué 140.000 se estoy viendo técnicamente. Si su local tiene menos de 20 metros. El pequeño comercial va de dónde a dónde. En área. El pequeño productor, el pequeño comercial va por encima de 20 metros. Si tiene ¿Hasta 21. dónde? Porque después No tipifica la norma eso. La norma no dijo eso. Es 21 por encima de El legislador no lo 21 dijo. en metros cuadrados. Ya si es por, digamos, en temas de aforo de basura, es lo que vamos a hacer con Confandi. Pero imagínate en metros cuadrados, Confandi, ¿cuánto te le vamos a cobrar? Pero es que hay una cuestión, Fernando, es que según la resolución, la 351 de la CRAC, realmente el pequeño comerciante que se va a forar como pequeño comerciante va desde 250 kilos hasta 1,5 toneladas. De 0 a 250. De 0.5, no, ese es el residencial, de 0.5 a 1,5 toneladas es el pequeño residencial es residencial. y de 1.5 toneladas en adelante. No, está errado, señor. El residencial es residencial, ahí no hay. El residencial es residencial y por eso es que usted tiene que decir, oye, residencial, pero él mantiene un restaurante y saca 200 kilos. Residencial es residencial, los estatus de servicios públicos son del 1 al 6. Pero el pequeño productor, no hay, el pequeño productor es para el tema comercial. 250 a El toneladas. pequeño productor va de 0 a 250. Búsquela, Pequeño búsquela, productor. La 351. Pero el pequeño productor va de 0 a 250. Diego. No, Aquí no podemos agarrar nosotros con su norma, con su ley, con lo que usted quiera. Pero la verdad que desde el principio, empiezo mi intervención con lo siguiente. Los usuarios de Calima, Darien, en el sector comercial o en el sector residencial no tenemos garantías. Se lo puedo demostrar. ¿Dónde está en este momento la Junta Directiva de la Unidad 0? ¿Ya está nombrada? Sí. ¿Dónde están ellos los miembros aquí? No nos situamos porque es que el problema es de la Junta, pero no son los comerciales. No es de la Junta. En este momento, cuando usted mismo lo acaba de confirmar en la evidencia, que son 174 usuarios que tenemos que echarnos la responsabilidad encima de 80.000 habitantes cuando llegan los turistas. Eso es garantía. No, 3.400 usuarios. Perdón. 3.400 usuarios. Me diste la palabra en este momento, por favor me la respeta, muchas gracias. ¿Cómo es posible que en este momento el vocal control, que es el que debe estar pendiente de todas las necesidades de nosotros, sea un funcionario, así sea contratista, de su propia oficina? ¿Dónde están las garantías en este momento para que él se declare impedido o por lo menos haga acto de presencia en esta reunión? Yo lo llamé ayer y él me dice es que no tenemos en este momento, no tenemos una queja de los mismos usuarios. Mi pregunta es, usted nos dice que el alcalde llega,
¿En qué momento el alcalde llega cuando usted le dice, ya no existe la posición operativa? ¿Dónde están los conceptos de la CRAC cuando el mismo Consejo Municipal, que no son los que fijan las tarifas, pero por acto, en este momento, por proyecto de acuerdo, no han firmado ese proyecto de acuerdo? Es un acto administrativo. Eso luego lo hablamos usted y yo, definitivamente porque tiene un error de cualquier persona que puede poner de ahí, te cuelga las bolas. No, dígalo de una vez, Carlos. Bueno, que es algo que por lo menos estamos hablando de combustibles y de combustibles para toda la administración. Sí, ahí no está lo de obras públicas. O sea, tiene varias cositas, las administraciones sociales, las personas que contratan por allí son por prestación de servicios, sí. ¿O no es así, Diana? Sí. Entonces, ellos asumen su seguridad social, no las puedes clasificar allí. O sea, eso es lo único que yo te cuestiono de pero prestaciones sociales sí se le pagaron a ellos. Sí se le pagaron y cuando quiera va y te... Pero ellos son contratistas. No fueron contratistas en ese momento. Ahora que ella se debe tener su contabilidad aparte, todo aparte. Bueno, de todas maneras, bueno, no sé cómo está ahora, si fue que bueno, y damos prestaciones sociales. Bueno, pero no, independientemente, o sea, eso no va a solucionar eso ahora, eso no nos va a solucionar lo que estamos hablando, pero yo tengo entendido que por parte de la nación hay unos temas de subsidiariedad. Sí. Y esos no están cuantificados o a favor allí en esa... Gracias, Carlos, por tocarlo. Resulta que Calima allí tenía estrato 1 especial, 2 especial. Aparte del subsidio que le daba, autorizado por el Consejo 2010, a la ciudadela Germán Mejía Tascón le daban un 10% adicional. Cuando se inventaban los subsidios, oye, ¿pero por qué tienen estratos especiales? No los hay. Entonces no entregaron los subsidios. ¿Por qué no están cobrando las contribuciones? Entonces no tienen derecho a subsidios. ¿Por qué no están contando la compensación? Entonces no tienen esa respuesta. No, pero yo entiendo que estamos por eso, no lo dieron, exactamente eso. Pero entonces, ¿por qué en Calima no registra sus ingresos? Porque yo sé que en Calima le llegaron recursos por parte del departamento. Vea, los recursos que recibieron de subsidiariedad es para acueducto y alcantarillado, no para hacer. ¿Listo? Carlos. Fernando, buenas tardes, buenos días para todos. La pregunta mía y de pronto como el comentario a modo de reflexión, lo que yo les voy a decir involucra más que el caso puntual de aseo, pero digámoslo en el caso específico del aseo. ¿Qué pasa con las personas que simplemente vienen en un carro, hacen la misma historia y generan pero no pagan? Eso es lo que estamos, digamos, lo que le dije al inicio de la intervención, es que nosotros estamos subsidiando los 3.400 usuarios que somos, ese tema que usted acaba de mencionar. ¿Qué debemos evitar? Primero, que todo el que llegue pague. O sea, estamos hablando de las parcelaciones, que con ese convenio de la EPSA solucionamos el tema. Y si usted habla es del tema de los, ¿cómo se llama? Ambulantes, que vienen para temporadas puntuales. Semana Santa, Puente de Reyes y lo vamos a revisar, muy seguramente. ¿Y usted cree que entre esos no sé cuántos que vienen, que eran 20 o 30, nos van a solucionar el problema de casi de 400 millones de pesos? No, pero si eso le no te digo, lo vamos a hacer, pero que vos que digamos aquí en esta sala, que si solucionamos el tema de los foráneos, vamos a hacer el tema de aseo de un problema de 8 años de más de 500 millones, no. No, créame que no, Fernando, pero yo creo que sí vale ver una cosa. Lo que dice Carlos allí es muy puntual y también es con lo que le están cobrando a ellos. Por ejemplo, los comercios foráneos, los comercios foráneos que están viniendo acá están pagando 5.000 pesos supuestamente por mes. Vamos a hacer el censo, a cada uno vamos a ir a preguntarle al local, muéstreme su recibo, vamos a hacer el censo. Y en el tema del espacio público, pues eso es una misión que voy a llevar y será, digamos, con la Secretaría de Gobierno, y será el alcalde que tiene que tomar esa decisión del espacio público. Hablamos totalmente de los seculares. ¿Por qué no se hizo el censo antes de implementar el marco tarifario? Por lo que le dije, no me puso atención, porque cogimos la base de datos que había en Calima y esa misma fue la que le entregamos tarifas. Cuando dimos cuenta es que, es que el señor está pegado de allí, entonces a veces es porque no se hizo un estudio primero.
¿Qué? No, el estudio fue el que hizo Vallecaucana, que hizo en el 2016. Simplemente que ahora esto nos va a beneficiar para decirle al usuario, vea, usted tiene aquí 3 locales. Luego de asistir a la citación en la alcaldía municipal y de hacer parte de la reunión de los pequeños comerciantes en la Casa de la Cultura, pudimos tener un panorama más amplio de la real situación y hemos elaborado algunas conclusiones que queremos compartir con ustedes. Los cobros son realmente elevados. La relación entre comerciantes y alcaldía es tensa. Hablar entonces de mala fe o de actuaciones dolosas resultaría irresponsable. Pero sí es necesario que se acepte que o no se hicieron los estudios correspondientes o los estudios no se realizaron de la manera debida o fueron insuficientes. En segundo lugar, resulta muy difícil de explicar que para ejecutar a un gran número de evasores, propietarios de fincas y grandes condominios, se habla de un convenio con la EPSA para el año entrante, 2018, pero el convenio con Encalima para ejecutar los cobros sobre los pequeños comerciantes sí pudo hacerse de inmediato. De otro lado, suena paradójico que apenas ahora se hable de hacer un censo cuando ya se han ejecutado los cobros. Asimismo, sobre el tema de los vendedores ambulantes, no se tienen estudios ni se plantea una solución seria. Estos llegan cada fin de semana desde diferentes ciudades, generan desperdicios y una competencia desigual para los comerciantes formales. El caso de Confandi es emblemático. ¿Cómo entender que un pequeño comerciante que genera una caneca de basura deba pagar 46.000 pesos y Confandi, que con sus hoteles genera toneladas de desperdicios, deba pagar apenas 3 veces más ese valor, una cifra alrededor de los 140.000 pesos? Es muy delicado que los cobros no sean equitativos. Ya la mera actividad comercial genera ciertas rivalidades. Si a esto le agregamos que algunos comerciantes deban pagar los nuevos incrementos y otros no, solo imaginemos a dónde podría escalar esto. Otro punto crucial es el momentum. Las ventas atraviesan por los niveles más bajos. La situación actual de los pequeños comerciantes es realmente difícil. Muchos hacen malabares para pagar sus actuales compromisos. Finalmente, y para cerrar estas conclusiones, vemos algo preocupante. No hay canales que permitan liberar la presión de esta controversia. La administración municipal ejecuta con todo su poder a los pequeños comerciantes. ¿Y dónde están los honorables concejales? ¿Dónde están los medios de comunicación local? ¿Dónde están los organismos de control? ¿Dónde está el personero, defensor del pueblo? ¿Qué le queda al ciudadano? Apersonarse de la defensa de sus intereses, con la única herramienta que tiene a su alcance, las redes sociales. Después de este análisis, y para evitar convertirnos en un factor de distracción o de discordia, hemos decidido hacernos a un lado y queremos, antes de apagar esta fogata, invitar a una reflexión. El mundo ha cambiado, asimilémoslo. No es posible gobernar y ser gobernados con las mismas estrategias del pasado. Hoy, hasta en el pueblo más pequeño, existen cientos de ciudadanos conectados con el mundo. Hacemos entonces un llamado en este crucial momento
para que no perdamos la claridad sobre el rol que a cada uno nos corresponde. La administración municipal, la Secretaría de Planeación, enfocadas en la atención de tanto ciudadano que se siente afectado con los elevados cobros. Los pequeños comerciantes, ante la ausencia de voceros, apersonándose de la defensa de sus intereses. Ninguna de estas dos tareas nos corresponde a nosotros como canal de comunicación. Fogata Lago ha estado y estará abierta al escrutinio público. No hemos borrado una sola publicación en años de permanencia. Navegando en nuestro sitio, cualquier persona puede constatar el espíritu de respeto, de inclusión y de solidaridad que nos mueve. En 11 años de residencia en Darién, nunca hemos estado al servicio de ningún grupo político o económico. Existimos por el mero placer de expresarnos y comunicar. Y hoy consideramos que no es propicio el ambiente para disfrutar de esta afición. Por tal razón, declaramos cerrada esta página de Facebook. Gracias a todos quienes nos han acompañado. Para los niños y los jóvenes que conforman un gran porcentaje de nuestra audiencia, un mensaje especial. Queremos que entiendan que es posible superar los chismes y el bullying cuando somos conscientes de nuestros dones y de nuestros talentos, cuando tenemos nuestro corazón limpio y en nuestra mente claros nuestros objetivos, cuando hemos conservado nuestra independencia, cuando nos hemos negado a vender nuestras opiniones, cuando podemos mirar a la cara a alguien más poderoso y decirle no, gracias. No vemos nuestro cierre como un ejercicio de claudicación, es solo una transformación. Las llamas de fogata dejan de ser una sola para convertirse en cientos de pequeñas brasas, imposibles de apagar, capaces de volar muy lejos, y con solo una de ellas, cuando soplen vientos más placenteros, la fogata volverá a encender. Muchas gracias. Decidir si sigo poniendo esta sangre en tierra, este corazón que bate su parche sol y tinieblas, para continuar caminando al sol por estos desiertos, para recalcar que estoy vivo en medio de tantos muertos, para decidir, para continuar, para recalcar y considerar. Solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Ay, fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Para aligerar este duro peso de nuestros días, esta soledad que llevamos todos, islas perdidas, para descartar esta sensación de perderlo todo, para analizar por dónde seguir y elegir el modo, para aligerar, para descartar, para analizar y considerar. Solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Ay, fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Ay, fogata de amor
razón de vivir